Мұрат, шашы алба жұлба. Үстінде қалат болса болды, болмаса ол да жоқ. Кімсіңдер? Кешіріңіз, біздің көлігіміз сым қалып еді, түнейтін жер жоқ, осында түней салайық деп едік. Сен кәдімгідей жаның ашып тұр. Қыздар, ойланыңдар. Мен жетісіп жүрген жоқпын, қыздар. Мен оларға ештеңе айтпандар деп қойдым ғой. Басқа жоқ, жұмыс жоқ, дос жоқ, көрші жоқ, аша, өмірдің бәрі аша. Аша, жаным. Астанаға жұмыстарымен келіп, нағыз сұқырай өстіне кафе ойнап отырмын. Happy birthday to you.